Ísland liggur á mörkum jarðskorpufleka. Tveir stærstu jarðskorpuflekar jarðarinnar, Norður-Ameríkuflekin og Evrasíuflekin, mætast hér, en á leið hvor í sína áttina. Landið því raun að togast í tvær áttir út frá flekaskilunum sem liggja eftir Reykjanesregnum og Atlantshafsregnum suður eftir öllu Atlantshafi. Á þessum skilum gís reglulega, gjár myndast milli flekana og nýtt raun fyllir upp í. En fleira þarf til að landi eins og Ísland myndist. Ísland talið sitja á svokölluðum heitum reit. Þeir eru nokkrir á jörðinni og taldir liggja ofan á möttulstrókum. Strókum af heitu efni sem rís djúft úr iðrum jarðar, jafnvel allt frá kjarnajarðar sem á 3000 km dýpi. Efnið bránar eftir því sem þrýstingurinn minkar og tilverður hraunkvika sem stígur til yfirborðs og fóðrar eldvirkni heita reitsins. Einmitt þess vegna tók Ísland að hlaðast upp í endurteknum eldgosum yfir 2 miljónir ára. Þess vegna hér mikil eldfjallavirkni og jarðskjálftar tíðir. Möttulstrókur undir flekaskilum og virknin sérlega mikil. Jarðskorpuflekarnir færast hvor frá öðrum 2 cm á ári og Ísland rifnar í sundur eftir eldgosa á jarðskjálftabeltunum sem við lærðum flestum í grunnskóla. Eldgosabeltin ná yfir nærri fjórðung landsins og skiptast í ríflega 30 virk eldstöðvakerfi. Í hverju kerfi fjöldi gíga og gosbrúna og oftast ein eða fleiri megin eldstöð eins og Hekla, Katla, Grímsvötn, Bárðarbunga og Askja. Og þetta líka ein af forsendum nútíma velsældar á Íslandi. Fyrir utan þá staðreynd að landið væri einfaldlega ekki til án eldgosa, þá byggjum við bæði hitaveitu og hluta raforkuframleiðslu á jarðvarma og mikill jarðvarmi í raun oftast merki að svæðið sé virt og þar geti fræðilega séð gosið.